Mayad-ayad nga adlaw sa tanan, sa kadyang adlaw gusto ko lang i-greet ang aton pastor, Pastor Ramil Canha, kang happy birthday. Kagkabay nga ang Ginoo padayon gid nga magaimaw, nga magabendisyon kanimo kag sa bilog mo nga panimalay, kag salamat gid pas sa tanan mo nga ginhimo para kanamon sa mga pagtudlo, sa mga sakripisyo mo para sa ministry kag syempre sa imong pagpalangga kag sa imong paghimakas para sa ministeryo kag kabay nga ang Ginoo padayon gid nga magabendisyon kag magaimaw kanimo kag kabay nga padayon kag gituguran ni Lord kang mayad nga lawas para nga padayon nga magamit ang imong nga kabuhi para durong pangakalag ang makakilala sa Ginoo kag ang pulong kag Ginoo nga akin nga i-share para kanimo sa Salmo 121 verse 7 hasta sa 8 ang Ginoo magaapin sa imo sa tanan nga katalagman siya magatipig sa imo agad indi ka maano ang Ginoo magabantay sa imo paglakat kag pagbalik sugod karon tubtob sa walay katubtuban. Sa liwan, happy birthday pas, kag salamat gid sa imong pagpalangga, kag salamat gid sa padayon mo nga sakripisyo sa ministeryo kag kanamon man nga imo nga mga kaimaw sa ministeryo. Salamat gid pas, God bless kanimo.